Hai. Hai. Orang nomor satu mau lewat. Bagi kami pula, Pak.